pagyamanan mi detoy intent niya po congressman nga kwati farmers ken ta detoy ited na nga detoy dakkel nga puunam mi manen ken da kami nga medyo na rigatid na panagbiag na daman may igatang mi nga kasapulan ti kwati Manalon. Sir DB, thank you very much dagiti parabor yo kada kami nga Manalon dito irim nga San Ildefonso, Ilocosur. Sapay ko mata hangagresat di parabor nga ipapayo kada kami. Dakkel dito nga yaman min ako, dakkel nga tolong dito yan. Kaya ti kuami ti pamilya mi. Kaya dito mapaspasama tatang pandemic nga COVID. Kaya agyaman kami apo dito nga naawat mi kanya apo.